Buenas tardes, profesora Liana y compañeros. Mi nombre es Isabel Anaís Mercado Ochoa y hoy les voy a hablar sobre el ajolote. El ajolote es una especie muy perteneciente a México. Mide 23 centímetros y posee un cuerpo gelatinoso. También posee 4 patas, una cola, ojos muy pequeños y una boca parecida a una sonrisa. Es un anfibio, también una salamandra. Ellos son ovíparos. Los cuernos son branquias que le permiten respirar. Pueden tener fecundación externa o interna. Muchas gracias por su atención.